channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan sebagaimana barang bahwa sungguhnya hilak itu tercela pada asal zat, wujud binasa dan adam tercela pada sifat dan pada kamal wujud, sebagaimana barang bahwa sungguhnya hilak dan adam itu mamkut pada asal zat. Bak asal zat tanyoe, zat tanyoe hana, nyan kan mamkutun, tercela. Zat tanyoe na kekurangan, mamkutun. Jadi sebagaimana bak asal zat tanyoe adam bunoe dan hilak tercela, bak kamal sifat pun tercela. Na wujud zat, tapi sempurna sifat jih hana, lagée bunoe. Ureuëng na teulon, ureuëng na jak tapak meunyoe jameun jinoe. Nyoe nyang cita-cita lôn ka trok inoe. Kok cita-cita lôn barokon beuna moto nyang beujeuet peue. Alhamdulillah ka na lam internet. Dan mungkin akan tamita péng tabloe beugeutanyoe ék phon. Karena kan perlu hubungan nyang cepat inoe. Uroe nyoe na peresmian dayah di Banda Aceh. Nyan na woe seumeubeuet keudeh u Langsa. Meunyoe kon nyang kendaraan ni mungkin man soe supir nyoe nyang jadi masalah. Malée padub droe lé di dalam. Na can meukaleueng ngon pucak Seulawah inan. Nyang geuputa, geupeugisa bak asal zat, asal zat hana, binasa, tercela, tapi zat na, tapi dari segi sifat hana sempurna, tercela cit. Man tingkatan tanyoe lagée bunoe phon ilée hana pakaian, na pakaian hana silop, na silop hana kendaraan, na kendaraan lambat, igob cepat. Teuk na watée nyan lom peue? Rumoh. Rumoh na tanyoe, oh, ipok angén, payah tatôb bintéh nyan ngon paleuet jaroe lé siat. Tapreh ipiôh angén. Igob ka ibeudôh jak seumayang tanyoe baru teungeut. Mangka hana paih cit. Nyan bék lé keu peue laén lé keu ibadat. Dan wujud sifat kamal itu mahbub. Sifat lheueh na zat, na sifat lom nyang sempurna, anggota lengkap, sempurna, digalakkan. Seperti barang bahwa sungguh dawam asal wujud itu pun mahbub. Geupisa bak that lom. Asal wujud, tanyoe ka na, ka lahé keunoe keu alam dunia, nyan dawam hana maté-maté, galak. Sifat kamal pih, wujud sifat kamal pun mahbub. Wa hadhihi gharizatun fi ittiba' bihukmi sunnatillahi ta'ala. Dan bermula ini, mulai daripada galak ke wujud, benci kepada adam, galak kepada wujud pada zat, benci adam wujud pada zat, galak kepada wujud sifat kamal, benci kepada hana wujud sifat kamal, itu merupakan sesuatu yang tertanam dalam tabiat dengan hukum sunnah Allah Ta'ala. Hana pat tasuet lé, geuciptakan tanyoe lé Allah cit keu lagée nyan. Jadi, meunyoe keunan geuciptakan lé Allah, han jeuet tarobah. Makanya bunoe hidayah nyan, lagée nyan cit. Tanyoe tukang keuneuk robah ata nyang geukonsep lé Allah, hai tak peubuet ureuëng nyang hana geucalon keu ureuëng terpeutunjuk lé Allah Ta'ala. Tapi karena hana geupeuturi bak geutanyoe lé Allah, maka ka kheueh tapeubuet ju mandum. Tapi meunyoe ureuëng ka trok bak arif billah, nyan geuturi. Buka, na konsep keuneuk gantoe sunnah Allah, bék mayang Quran ka lheueh geugaréh, "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." Tidak akan kamu perdapat bagi sunnah Allah akan tabdil. Apa yang telah ditentukan oleh Allah, jangan coba-coba geutanyoe tajak tuka. Mantong nyang seumeubeuet bunoe ka hana teupeue. Meunyoe ka tateupeue, kon talét aju kan. فإذن المحبوب الأول للإنسان ذاته. Maka di ketika itu, uraian nyang ka lheueh likot, geutanyoe ka geuciptakan lé Allah Taala keupada cinta wujud, kemudian cinta kamal wujud. Yang dicintakan kali pertama bagi seorang insan adalah zatnya ilée. Kemudian selamat anggotanya, kemudian hartanya dan anaknya dan keluarganya dan rakan-rakannya. Ya, ka berkembang. Nah, niki cara Imam Ghazali phon bak droe teuh. Nyang geupeugah bacut kamal, kamal droe teuh. Geupeuleueh teuk phon wujud. Ka lheueh na geutanyoe ingin anggota tanyoe selamat, bék na nyang cedera. Kemudian karena harta, cinta kepada harta, hingga adak ureuëng ka kiban sifeuet kriet nyan na. Mangkana geutanyoe beuet ladôm teungoh talawan. Teuh na ureuëng lakée seudeukah ikheun lé até 1000 jok, tapi taparan u 5000 tajok nyang teungoh lawan. Gét, karena ومن يجاهد فينا لنهدينهم سبلنا. Kemudian ka tameukawen, nyan eu ka hana geupeugah cinta keu ma nyan. Peue hana payah peugah lé nyan cit na gét. Ban na péng kan galak keu inong lé phon. Hana geupeugah lé Imam Ghazali, peue jeuet meunan. Hana geupeugah, peugah tanyoe peue teuma. Ban lheueh cinta keu sidroe ureuëng inong ka tameukawen ka na aneuëk. Nyan persentase cinta keu ma ka iplueng bacut keu aneuëk. Asyirah, sanak, famili. Macut, miwa, apa, bucut, apua, nyan asyirah. Adik, kakak, nyan asyirah. Asdiqa, nyan nyang kon saudara. Ngon tajép kupi beungoh, ngon tajak bak khauri mulod. Nyan pih cukup parah pih deungon nyan. Na nyang meukeumat ngon bak até nyang mangat tapajoh bu meuhana ngon. Nyan tabunoe sunnatullah fi khalqih. Jangan coba-coba untuk dirubah. Ladôm ureuëng hana ilôn hana peue ngon ngon. Meunyoe na ngon nyan na yuk mantong ata geutanyoe. Nyan berarti jumoe. Maka bermula anggota itu mahbub. Geutanyoe galak keu jaroe, galak keu gaki teuh. Hingga ladôm ureuëng gadoh geuduek hana geuteumé jak saho, geuurot-urot jaroe, geuurot-urot gaki. Pakon cinta that keu jaroe dan gaki. Nyang geucom lé jaroe droe. Dan oleh nyan cinta seulamat, lagée nyang ka geubi lé Allah lagée nyan bék kureueng-kureueng. Bak geutak u cukôp gét geujaga, bék keunong aneuëk jaroe. Pat lom nyang biasa bak teumatok, bak tak ateueng, bék taju parang. Lalu nyan, a'dha mahbubah salamatuha matlubah. Anggota dicintakan, selamatnya anggota dituntutkan. Pakon? Karena kamal wujud dan dawam wujud itu tawakuf di ateuehnya. Na anggota dan ateueh selamatnya anggota. Harta dicintakan, karenanya harta pula alat pada dawam wujud dan kamalnya wujud. Sabab meunyoe hana harta, kadang-kadang wujud geutanyoe hana dawam melalui sakét di laén di, hana ngon tamubat, maté di. Nyan bék bicara ilée nyang peumaté Allah dan kana jadwal tertentu nyang kon nyan tabeuet uroe nyoe. Nyang tabeuet uroe nyoe meunyoe hana harta maté. Hana peue-peue kan? Hana peue-peue jih masalah iman. Nyan masalah beuet. Muphom? Lagée teungoh tabeuet bab watée wudhu. Bék tanyong-tanyong nyang sah wudhu kiban. Keupeue tanyong sah wudhu teungoh tabeuet bab watée wudhu? Nyoe meunan cit teungoh geupeugah ngon hana péng maté. Kan memungkinkan secara adat, bukan secara hakikat. Karena tanyoe makam tanyoe watée sakét meuubat. Ubat bék bicara jinoe ilée pih kana putra nyang ijok lé pemerintah inoe, free meuubat. Bék bicara keunan ilée. Perlu kepada péng. Bah hana péng hana ngon tamubat, gadôh dawam wujud dan kamalnya wujud. Jadi harta alat untuk dawam wujud, na peue tapajoh dan kamal bék sakét. Dan demikian ketinggalan asbab. Maka bermula insan itu mencintai ia akan ini segala asya. Dah bunoe harta, anggota, tetapi bukan karena innya. Kan karena in anggota, kan karena in harta, in aneuk, in keluarga dan taulan. Tetapi karena meuikat jatahnya pada dawam wujud dan kamalnya wujud dengannya. Sebab yang hakikat cinta jih kepada dawam wujud. Baru dawam wujud, beuna harta, beuna sempurna anggota. Jadi, cinta li ghairih, ha, kon cinta li dzatih. Hatta sehingga nyoe geupeuleumah bak geutanyoe cinta kepada aneuk dan segala sesuatu bunoe kon karena dzatih, tetapi karena ghairih. Sesungguhnya seseorang sungguh cinta ia akan anaknya, walaupun ada seseorang itu tidak memperoleh daripadanya anak oleh satu jatah pun. Walaupun aneuk nyan kan hana ibi manfaat keu geutanyoe, phon ilée bak lahé ka 5 juta jih. Aneuk meuhai ka tiga lé. Nyang ka hana cit ureuëng. Dak deh, lheueh lahé kan geupeugah pengumuman di rumah sakit. Soe bloe aneuk nyoe 10 juta, na lam ka habéh lima. Hana. Sayang cit. Adak meuhai dan hana mempunyai jatah sesuatu, bahkan menanggung ia akan masyakah karenanya aneuk. Bak mumé mai kan bak poh 12 malam hawa lincah ugroh ka ucung tampong dah nyoe. Ya, cok ugroh. Bahkan li'annahu, karena anak itu akan menggantinya pada wujud sesudah adamnya. Iho, generasi penerus bahasa tanyoe. Sehingga ureuëng hana aneuk kan teng thok mita ubat keunoe, mita ubat keudeh. Nyan usaha tanyoe. Meunyoe nyang geuneuk jok, ya geujok, walau lheueh treb hana lagée Nabi Zakaria. Nyoe ka lagée Jepang lé siat. Jepang lagée nyan kan? Jepang awaknyan hana yo maté. Hana lheueh maté nyan lahé lom bak cucoe keudeh. Bak cucoe, lahé cucoe nyan na bunée. Ka manyak geulom. Maka untuk peutalo Inggris di Singapura, berani seorang pilot Jepang dengan pesawat terbang ubit itamong lam sulie kapai. Nan turi sulie. Cerobong. Cerobong rot iteubiet asam. Man karena kapai induk raya that, cerobong jih ka rayeuk cit. Jadi itamong keunan, trok keunan beureutoh ngon nyan talo Inggris. Jadi hana di ateueh rhueng donya nyang beurani lagée nyan. Cinta aneuk walaupun hana jatah sesuatu keu ayah, bahkan adanya masyakah, karena si anak akan menjadi pengganti si ayah pada wujud sesudah adam. Mungkin dalam sistem pemerintahan otoriter, karena putra mahkota, ha, keu yakhlufuhu, digantoe. Fayakunu fi baqa'i naslihi nau'u baqa'in lahu. Maka adalah pada kekal keturunan seseorang itu satu nok kekal dirinya sendiri. Na itu, oh, cit, nyan tho nyan pa raja baru inoe, he, aneuk raja nyang ka meuninggai. Oh, kana meucikot cit. Meucikot ka meuninggai cit. Meucikot raja ka meuninggai. Na cikot, pui cikot meuninggai. Maka karena sangat cintanya seseorang bagi cinta dirinya, cinta ia akan kekal siman yang dia nyaman berdiri pada tempat berdirinya. Hi, yo. Brat that galak keu cinta droe teudajeue bék maté-maté. Meunyoe ka maté, na ureuëng laén nyang na cikot keuna geutanyoe bak ureuëng laén nyan jeuet cit, termasuk keturunan meunoe aneuk. Dan seolah-olahan ureuëng laén itu juzuk daripadanya. Seolah-olahan, padahai meunyoe dalam kitab cit juzuk ureuëng nyan. Nyoe bak hinoe nyoe, bak masalah cinta nyoe. Karena ma nyang leumoh ia nibak teumeu'ah pada kekal dirinya sendiri selama-lama. Nyang heuet bék maté sabe-sabe, tapi kan nyan hana mungkin. Karena geutanyoe geupeujeuet harus taudeb, wajib tamaté. Satu saat geutanyoe akan maté. Jadi hana mungkin meunyoe untuk cinta kekal dirinya selama-lama, maka cinta kepada ureuëng nyang jidong bak teumpat dong gobnyan, termasuk aneuk. Tetapi jikalau dipeukhieukan seseorang di antara bunuh dirinya dan bunuh anaknya, padahal nalah tabiatnya itu masih kekal di atas sederhananya, memilih ia akan kekal dirinya di atas kekal anaknya. Nyan nyang ka. Nyan saat nyoe ka geupeuék gaih, ureuëng cinta keu aneuk habéh ren. Sehingga menjadi kenangan maté gobnyan na iduek aneuk bak posisi gobnyan dan sama dengan lagée mantong gobnyan maté cikot keu gobnyan. Tapi meunyoe na ureuëng Ipaksa gobnyan neupoh droeneuh, meuhan neupoh droeneuh, neupoh aneuk, nyan han geupoh. Droe geuh teutap geupoh, ka itreun lom amper. Amper cinta nyan ka itreun lom, meunyoe ka iyue poh. Han geupoh, droe teutap geupoh aneuk. Meunyoe mantong normal nyan. Wa kana tab'uhu baqiyan ala i'tidalihi. Meunyoe mantong normal. Meunyoe hana normal nyan laén lom. Asara baqa'a nafsih. Memilih ia akan kekal dirinya sendiri di atas kekal anaknya. Pakon? Karena kekal anaknya itu menyerupai kekalnya ayah daripada satu sisi. Sabab kan ubé buet. Meunyoe kekal aneuk, kan ubé buet. Nyang ubé buet kekal droe. Jih menyerupai mantong. Na seubutan, na iceukeut. Walaisa huwa baqaul muhaqqaq, dan kon kekal aneuk kekal yang pasti bagi kekal ayah. Dan demikianlah cintanya seseorang bagi kerabat dan asyirah nyang ka geupeutreun lom, bunoe keu aneuk. Peurumoh hana meucukôp pih inoe. Nyang karabat gob ngon asyirah, famili, saudara. Kembali kepada cintanya seseorang bagi kamal dirinya. Cinta ureuëng kepada ngon dan saudara nyan geupeugisa rot cinta kamal. Karena seseorang itu menganggap dirinya banyak dengan sebab mereka itu. Geutanyoe sidroe, tapi karena le ngon, le syedara, seolah-olah geutanyoe ramé. Dengan ramé syedara, ramé karabat, ramé sanak keluarga, taanggap droe teuh seolah-olah banyak. Sehingga salah satu penyebab binasa ureuëng Arab kan bangga dengan kaum, ya. Qawiyan, seseorang menganggap dirinya kuat dengan sebab mereka itu asyirah dan aqarib. Mutajammilan lahum bikamalihim. Meuhayeue-hayeue dengan kamal mereka itu. Bak na sidroe lam kawan syedara gobnyan ka doktor ka peugah, "Bapak nyang duek." Ha, aneuk keumuen. Padahai aneuk keumuen bika aneuk gobnyan. Aneuk keumuen lôn ban lheueh. Cok, doktor mantong di Swiss. Di Swiss. Padahai kamal kon kamal droe, kamal aqarib ngon atau kamal asyirah. Merasa bangga geutanyoe. Fa innal asyirah wal mal wal asbab kharijah kal janah mukammil lil insan. Karena sanak famili dan harta dan segala sebab-sebab yang di luar tubuh gobnyan ibarat sayeuep yang menyempurnakan bagi insan. Lagée cicém na sayeuep, meunan cit tanyoe na ramé ngon, ramé karabat, ramé asyirah, na nyang hayeue sidroe dua lam kawan nyan, itanyoe pun ikot hayeue. Peulom meunyoe tanyoe hana malée, duek bak keudè kupi nyoe peugah keu ngon, peugah keu syedara teuh nyang ka lulus bak sikula, meunyoe peugah jak beuet hana peugah-peugah nyan. Ka itong beuet mahli nyan, nyan hana peugah-peugah. Na sidroe teuk goe ngon droe hana kutupat alamat lé inoe. Padahai nyoe beuet buet nyan singoh kadang nyang pakat tanyoe jak meu'en lam syeuruga dak hana tamong ka. Dan kamal wujud dan dawamnya wujud itu mahbub bitaba' la mahalah. Meunyoe ka mukammil lagée sayeuep, nyang ék na cicém jih hana sayang keu sayeuep. Pane na ka keuh sinai cong kayée nyan jijak-jak tahu. Di kamal wujud dan dawam wujud mahbub dengan tabiat secara pasti hana mustahil. Maka ketika itu al-mahbub awal yang dicintai yang mula-mula di sisi tiep-tiep ureuëng udeb itu zatnya dan kamalnya. Maka ketika itu bermula mahbub yang pertama di sisi tiep-tiep ureuëng udeb itu zatnya dan sempurna zatnya dan dawam demikian semuanya. Lheueh na zat, kemudian sempurna jaroe gaki, nyan bék maté-maté. Dan yang makruh indah, yang dibencikan di sisinya seseorang lawan demikian. Fa idzan huwa awwalul asbab. Maka ketika itu, dianya cinta kepada zat dan kamal zat itu awal daripada segala penyebab-penyebab timbulnya rasa cinta.